thil ti thu ma shwai tirko te thil ti bu hi chanchin tha luka ziak chhun zom na na ziak ani iswa zirtir te khan tharau thiang lim shwain Jerusalem te Judai le Samari rama te le kol kil thenga iswa chanchin tha an pudar thu ani ber Juda te jinga adar masa a khuvela fan chwa dan chuina ani azia tu hian Christian te hi politic pol rom sarkar ti chia tu memo thune ina chu sak tu memo anni lo zia atar lang Christian ne hi cha kho thil liao liao Juda te cha kho ti fam kim na ani chia chei war he chanchin thadar zel dan chong thumina choi chong khatna iswa van lon huwa Jerusalem Christian ko shan din thu chong ni na Palestina rama adar zel thu chong thumna Europe ram Rom kho thlenga adar thu tirko te thil ti buwa hian tharau thiang lim na tho awanga chanchin tha hi dar ani dan atar lang chianga Pentecost nia ring tu te hne na alo thlenga koshan le shwai tu te akai shwain ati chaka thil lo thlenga piang tharau na tho ani dan a choi war hle Christian macha ten chanchin tha ti an shil thin an sermon atar langa ring tu te a hne dan le koshan in pol na khoi zia ati lang chiang bok tirko te thil ti bung khat na Theophil mana le kha khan iswa thil ti as a tir tang chong kha ka se ani tharau thiang chan puya atir ko thang te ne na thu atiam zawa van hoi chawa om tak ni thlenga thu kha atur nuin tirko te ne na fianarin tlak tam tak mangin nungina in lara ni somli zet an hena ain lara pathian ram thu asoi thin tin an khom apol ve a Jerusalem khuwa kal san su pa thil tiam ka soin riat khalo ma kro ati tlata Johanna Khan tuina baptist thina nima sela nirelo te an tharau thiang min baptisma in changang ati a tin anni chuan anronin khomin anena lalpa tuna emni Israel te nena ram ipek le don antia an zota tin ani chuan anena pa in ahun le ani ama thu thua oma arwat chu nangni lo hriat tur ani love nima sela tharau thiang nim chu in chunga lo thlen huna thil ti theina in la neyang ti chuan Jerusalem khuwa te Judai le Samari ram khotina te kol kil thleng po in kathu hretu te in niang atia tin chung thu chu soi zoin an mu reng chungin van hruai chhovin a oma tin chumin an mu phak lova a hruai bota a tin a chho lai van lam an en reng line mi pahni puan var sinin an kianga an loadinga chumi te chuan Galilee ramami te u enga tinge van lam ena indin reng he isua in hena ta van roi chawa a om hi van a chho in muang bok hian ama nge hi a local leang antia tin Olivet lang antia ta chu Jerusalem khuwa an kir le ta a chumitlang chu Jerusalem khokiang ania cholni kalna tok chau ani tin an luin an omna pindan chunlunga chuan an thoka Peter le Johanna le Jacob le Andrea le Philip le Thomas le Bartholomew le Matthew le Alphae fa Jacob le Simona Zelot Paul le Jacob fa Judanen anni chung ho zong zong chu mei chia tu te emole Isua nu marinen Isua u nau tenen rul mun khata thanem ngai taka chong chain an om renga tin chung ni chuan u nau te zinga petera adinga an za chuan za le somni lai an ni a u nau te u tharau thiang ni min Davida ka Isua man tu te hruai tu Juda thu asoi lok kha pathian le kha thu kha lo thleng tur reng ani
ani chu kan zinga chiar tel ani a heng rong bol na hian champo anei ve si a tin chumi chuan asual manin mun pakhat aleya bok khupin atla a alaya apuak ke a ril zong zong achuak veka tin chung thu chu Jerusalem khua omte zong zongin an lo sia a chuti chuan chu mun chu an mani chungin akel dama antia chu thisen mun tina ani fakna labua heng thu hi ziak ani a omna ti ramin omro se a chunga tu ma om su se ti le a ho tu ni na chu midangin changro se ti hi chuti chuan lal isua kan zinga lu thin chuak thina a om chung zonga Johana baptisma chin kan hnen ta wana roi chawa a omni thleng khan heng min pol thin te zinga hian mi pakhat a thole na min hriat pui tu tan a om turani ati a tin mi pahni an ruata pakhat chu Josepha Barsaba anti achu a mingdang Justa anti boka tin pakhat chu Mathia ania tin an tong chaya nang lalpa mi hring zong zong ril ru hretu Juda chuan ama omna kal turin heng rong bol le tirko na atlom san hi a ai o turin hemi te pani hi atu zok nge I than min hriat ti rang che anti a tin ai en saka an ai en chu Mathia chunga alo tluwa ti chuan ani chu tir ko som le pakhat te zinga chuan chiar tel ani ta a bung ni na tin Pentecost ni alo thlenin an zain mun khata an khom veka tin thok le khatan van ta ri thlipui tlengin alo thleng ta phuta tin chu chuan an thut na in chu ti khat ta veka tin leite ama in sem darin me angin an hna alo in lar ta a tin an chunga achuang thewa an za in tharau thiang ni min an khat ta veka tharawina tong tirang zelin tong dangin an lo tong ta a tin van noe nam tin zinga ta pathian ngai sak Juda te Jerusalem khuwa an chama tin churi chu an hriat vele mi pui anon in khoma mitin in an tong chu ma ni tong thewa an lo hriat awangin an vil ru in an lo boya tin an za chuan an mang anga mak an ti le a ente u heng tong te zong zong hi Galilee ramami an ni lovem ni entin nge kan za kan tong pian pui anga kan hriat theu then khat parthai namte medai namte elamitai namte kan ni a then khat Mesopotamia rama omte Judai rama omte Cappadocia rama omte Ponto rama omte Asia rama omte Phrygia rama omte Pamphylia rama omte Aigupta rama omte Kurini khokiang vela Libua rama omte kan ni a then khat Rom khokhual Juda tele ansa phunte nen kan ni a then khat Kret clear karami le Arab ramami kan ni si a nimasela pathian thil ti ro puite an soi ma ni tong thevin kan hriat si hi antia tin an za chuan mak anti hle maya angaina an hrelowa heng hi engti zia nge ni anin tia then khatin an nui sana wine tharan ruini hi antia nimasela petera chu somle pakhatte nen anding za ani chuan oring takin an hnena asoya nangni Juda ramami teu nangni Jerusalem khuwa omzong zong teu heng hi hriaula ka thu po ngai ro heng ho hi inri nangin an rui lo ve fere san lai chawani hi heng hi zol nei Israel an soi kha ani zo pathianin nin hnunga te chuan heti hianianga
mi zong chunga ka tharau ka leyanga ti chuan in fapa te in fanu ten ka thu an thrilanga in tlangwal ten in larna te an muanga in putar ten mumanga an manganga ani chungnia te chuan ka boy pa te ka boy nu te chunga po ka tharau ka leyanga ka thu an thrilang tin chung lam wana thilmak te nuai lam leya chin chiana te ka mu tiranga thisen te mei khu hu te nen ni thima achanganga thla thisena achanganga lalpa ni ro pui tak le ming thang tak chu alo thlen ma in tin heti hi nianga tu po lalpa ming lama piang chu an himang ati kha nang ni Israel mi te u heng thu hi shero Nazareth Isua pathian inama mangin inzinga thilro puite thilmak takte chin chiana te ati khanin a hriat chian tir cheukha nang ni nge in chung chu in hresia khami kha pathian rel tlat le hriat lok angin an man tira nang nin misual te kutin cross in khem beta in tilum ta khami kha pathian in thina phuarna te chu phel sakha akai thota ama chu thina chelhen rual ani lo wangin tin Davida chuan athu asoya kama kum khuain lalpa chu ka muthina kamang an lo nan ka ding lama a omani chu wangin ka thinlung a lima ka leipo aloma chu wangin ka ti sa po beise takin a ombokang ka tharau chu mit thi khuwa I nu chia lawanga imi thiang nim troi ral I phal hek lawanga nangin nun na kongte mi hriat tira nangin I melin lomin miti khatang tin unaw te u chitha tu Davida thu hi lao lovin in hena ka soi the ani zonga thi a phum po an phum to alom a than po tun thlengin kan hena alom renga ani chu zol nei ani pathian in a thal be mi tu emo a thut pha chunga a thut tir don ti chechamin a soi ti a hria ti chuan chung chu alo hriat lok reng awangin Krista thole tur thu a soi ani mithi khuwa nu che in om heklo arwang po atoi heklo tin chu Isu chu pathian in a kai thole ta reng ani chu a hretu kan za in kan ni pathian kut ding lama choi moina oma tharau thiang him tiam chu pa ne na ta amua in mule in hriat hi a han le ani hi Davida zong wana alon cholawani ama ngein Jehovan kalalpa ne na kading lama thureng ro email ma te ike pha nga chana ka siam ma lo zong ati zo kani kha chuti chuan Isua in ken be nge kha pathian in lalle Christani formin asiam ta te Israel nam tinin shemol rose atia tin chung thu chuan hriatin an thin lunga chhun ang an lo ni ta Petera le tir ko dang te hena chuan unaw te u engtin nge kan ti ta kang an ti tin Petera chuan an hena sim ula in sual nga idam nan Isu Krista mingin baptisma chang theuro ti chuan tharau thiang him pe khin huang atiam kha nang ni tan po in fa te tan po latakami zong tan po lalpa kan pathian in a hne na akawa piang te tan ani atia tin thudang tam takin ashilfia tun lai thang thar beng talo telaka hian in ti him ro ti in afuya tin athu zoma piang in baptisma an changta chumini a chuan mi sang thumla ya bel chain an oma tin tirko te zirtirin in polin changphelin chongchain thanhem ngai takin an om renga tin mitinin an hlauta tirko te chuan thilmak le chin chiana tam tak an ti tin ringa piang chuan engkim anin chom hloma
an ro te an sum te an thala an cha khai dai lek thevin an za hena chuan an sem thina tin ni tin rilru mun khatin pathian biagena chuan thanhem ngai takin anom thina an in lama te po chang an phela lim tak le lung oi takin an cho an ei thina pathian an faka mi zong lom zong in anom thin tin achan lam mek apiang te chu lalpan ni tin an hena atel tir zel thin bung thum na tin Peter le Zohana chu belhiang mun hunin tong trai hun lai chuan pathian biagina lut turin an chowa tin patling tuamo apian tirata ke bai an ron zona chumi chu biak in a lut te hena kut do turin biak in kongkhar moi an ti bula chuan ni tin an mutir thin ania chumi chuan Peter le Zohana pathian biak in a lut tur chu amwa kut adoa tin Peteran ani chu en renga Zohana point tin Peteran minhan enro atia tinani chuan an laka engemaw hmu abeiseya ahan ena nima sela Peteran tangkha le rangkachak eng ma ka nei lo nima sela ka nei chun ka peng che Nazareth Isu Krista mengin ke in kal toro atia tin akut ding lam achela akai thota a tin thok le khatan ake te le akhei mit ru te chu alo chak ta nga la tin ani chu zuang thowa adinga ke in akal than ta tin ke akal kal le zuang le pathian fak chung zelin biakina chuan alut ve ta a tin ke akal le pathian fak chumi zong in an hmuwa biak in kongkhar moi bula kut do athu thin kha ani ti an ria achunga thil thleng chu makan ti ema an boi hle maya tin ani chuan Peter le Zohana chu achel reng line mi zong in makan ti ema hulhiap Solomon ta an ti chuan an hnena an lo tlan khoma tin Peteran chu mu in mi te chu bia nangni Israel mi te u heng hi enga tinge mak in ti keimani thil ti theina le pathian kan ngai sakawanga ani hi kan kaltir ang chuan enga tinge min enreng Abraham ate Isaac ate Jacob ate pathian min thla tu te pathian chuan achie hlo Isua achoi moi ta ni hi ani chu in man tira pilatan chu atumpo in ama in lo du lo kha mi thiang nim le fel tak kha in du lova tual that tu kha in hne pek in ngen ta zoka nun na siam tu chu in thata nima sela pathian in ani chu mithi zinga ta akai thole a chu a hretu te kan ni tin ama ming rin awangin a ming chuan he mi in mule in hriat thin hi ati chakta ani amma awanga rin na lo om hian in zamit muwa ati dam ta via ani hi nima sela unaw te u in ho tu te poinan a ta wanga an tiang khan in a ta wangin heng hi in ti ani ti ka hria nima sela pathian in zol nei zong ka an a Krista chuan hre oma tur thu a hria tir lok kha khati khan a thlen tir ta ni chu wangin in sual te thai bo ani theinan simula hoi kir le ro chu ti chuan nalpa ne na ta har hun te alo la thleng theianga Krista Isua in tan arwat po kha aron tir theiang amai ro chu engkim siam thathuna thlen ma lo zong vanin ani chu okol ri turani chumi siam that tur thu chu pathian in leilung pian tirata azol nei thiang lim om te ka in asoi to kha mo siang in lal pathian in keima misiam ang hian in unaw te zingan zol nei pakhat asiam sakang cheu
ani chuan thu zong in hnen a soi piang chu in ngai thak sakang tin mi tu po chu zol nei thu chu ngai thak sak lo piang mi zinga ta ti boral dai an ni ang ati kha ani samuel omachin zol nei zong an hnunga mi tenen thu soi piang khan tun nai chan chin hi an thril lok bok thin nang ni hi zol nei tele thu thlung fa te in ni sin pathian in abraham hena i tha awangin khovela nam tin an thovengang ti in tha tu te hena atiam kha pathian in a chia lo chu ruata in sual te hoi san tir thevin mal som sak tur chewin nang mani hena aron tir masaber ani hi atia bunglina tin Peter le Johanan mi te hena thu an soilai chuan puithiam hote biak in ho tu te le sadukai ho te chu an hena an lo thleng phuta mian zirti le suwa wang mi thizinga ta thole thu an shrila wangin an lung ni lo ema tin an mana tlaila mania wangin atu thlengin tan ina an khung ta nima sela thungai thaho te zinga tam takin an oya an tam lam chu patling hlir po sanga lai an tlinga tina tu ka chuan an ho tu te upa te le khaziak tu te puithiam lalber ana te kaifa te Johanna te Alexandra te puithiam lalber chi zong te po Jerusalem khuwa an khoma tin Peter le Johanna chu alaya an din tira eng ti theina in nge tu mingin nge heng hi inti antia an zota ti chuan Peter chu tharau thiang hlimin akhata an hnena mi zong ho tu te upa te mi chak lo ti that thuwa he mi hi eng wangin nge lo dam ta tin voina hian min chhuwa chhal chuan nang ni zong in thero Israel mi zong po in thero se Nazareth Isu Christa cross in kenbe pathian in mithizinga ta akai thole kha ama ming in hemi hi heta in ma damina ding ta nei hi nang ni in satu te in lung pai akila lung tangkai berlo ni ta kha ama hi ani midang tu ma hena chandam na omlo van hnuai mi hring sak zingan min chandam tur ming dang reng omlo atia tin Peter le Johanna huai zia chu an muin le khathiam lo le mi mol mai an ni ti an hriatin mak an ti le Isu hena an to ti an hreta tin mi an ti dama chu an hena ding an hmuwa engma an soi sel thei silo chuti chuan an ro rel na ata an kal thantir nuin an in rona heng mi te hi engtin nge kan tiang thil mak thang tak an ti Jerusalem khuwa zong in fia takin an hriat tak hi keini po in kan hnial thei silo nima selami hena puan le zual theilo nan tu na china tu ne na ma he minga thu an soilo na turin iwawangu anti ti chuan an ni chu an kova Isu minga thu soi top lo tur le zirtir top lo tur anti tlata nima sela Peter le Johanna nan hena pathian mit muin pathian thu zom ain nang ni thu zom adik zok mo chu ngai turo keni zong thil kan mule kan hriat te kha soi lovin kanom theilo anti tin an ni chuan an vaule zuala an chhuwa ta mi puya wangin shem narem chang an mulo an thil ti awang khan mi zong in pathian an choi moi si thil maka an ti dama chu kum somli ay tam zok ma ani si tin Peter le Johanna chu an chuin an ma ni Paul te hena an vakala puithiam lal te le upaten an hena an soi piang chu an hril veka chuti chuan angai thatu te chuan
arualin oring takin pathian hena lalpa nangvan te leite tuifin riat te achunga omte zong siam tuini nangin tharau thiang nimin min tha tu I chelo davida kain heng thu hi soyani zentel te engatinge an thinun kha namtinin engatinge thil sot lo an ngai tua hovel lalten an ephuai huaya hotu te po an pung khoma lalpa le a krista chunga chuan ti in he khuwa hiani chelo thiang nim isiak thi isua chunga khan Heroda le Pontia Pilatanen zentel te le Israel mi tenen an pung khom tak zetani ikut le iril ruin lo thleng tura aruat lo kapiang khatiturin tichuan tuna lalpa an mi vauze te hi ngai te iboi te hi huai takin I thu sil tirla mi te tidam turin nangin ikut pharang che I chia lo thiang lim I suah minga wangin chin chiana le thil mak tak te ti tir bokang che an ti a tin an tong trai zo in an khom na chulo ngi nga an zain tharau thiang himin an lo khata huai takin pathian thu an rilta a tin aring tu mi puite churil ru mun khat le ngai tu mun khatin an oma an zinga pakhat main an sum nei kata bi kani an tilo thil zong anin trom zok thin tin tirko te chuan oi takin lal isua thole thu an hriat tir thina an za chunga khongai na na sa tak a oma tin an zinga po thlacham tu ma anom lo ramte in te ne piang in an thala an thil thal te chu aman an ron kenga tirko te ke bula an da thina an chak khai dai tok thevin an sem theu thina tin Josepha tirko ten Barnaba an ti achu chumi mingom je chu thamon na fa tina ania Leviachi kubra thir karami ania alo nei chu shalin aman aron kenga tirko te kebula ada ta a bungana nima sela mi pakhat ming Anania anupui safirinen an oma Anania chuan ram ashala anupui hriatin aman a then a zepta tin a then aron kenga tirko te kebula chuan ada nima sela Peteran Anani tharau thiang him bum tur le ramman a then zep turin enga tinge setanan I thin lunga ti kha le a chung zong khan ita ani reng lovem ni isal nu po khan I thu thuina lovem ni enga tinge heng thu hi iril ruwa ingai tua mishing bumini love pathian bum ini zoke atia tin Anania chuan chung thu chu hriat vele atluwa athita tin a hria piang in an hlau ta ema tin tlangwal ho te chu an thowa an tuama an zon chuaka an phum ta tin dar kar thum lai mochina chuan anu pui chu thil zia chu hrelovina lo luta tin Peterana hnena mishil ro ram chu heti zat chawin mo in thal atia tin ani chuan o heti zat chau hian ani atia tin Peterana hnena enga tinge lalpa tharau fianan inin thurual ni ngai te ipasal phum tu te ke pha chu kong kabula lo omta nang po anzon chuak ng che atia tin thok le khatana ke bula chuan atlu ta hala athi ve ta tin tlangwal ho te chuan lo lu ta ani chu thi in anon nuwa anzon chuaka apasal khianga chuan an phum ta tin kokran ho te zong le chung thu hria piang te chuan an hlau ta ema tin mi zinga pathian in tirko te kutin chin chiana le thilmak tam tak ati thin tin anni ho chu anza in rilrum hun khatin Solomon hul hi pa chuan anin khom thina midanga ro chu tu ma anzinga antel vengam talawa
nima selami in anni ho chu an fak si thrin tin aring thar ho mai chile mi pa tam takin lalpa ne na chuan anon bel cha le zual thina chuti chuan dam lo te po kot thera te an zon chuaka khuma te ong pha te an mutira petera kalpa in ahlim talin a thenazar a hlia theinan antia tin Jerusalem khokiang vel khuwa ta mi puite po chu dam lo te ramhuai bol hlo soi sakte rong hruai nan local khoma chung te po chu an lo dam ta theva tin puithiam lalber le athian te zong zong an lo thoka chung athian te chu sadukai pol an nia an it sik ema tirko te chu an mana van tlang tanina an khung ta nima sela zana lalpa van tirko pakhatin kong khar te chu aron honga a hruai chuaka pathian biakina avading ula mi hena heng na thu zong zong hi va soiro atia tin chu thu chon thiatin khowar hun lai velin pathian biakina chuan an valuta an zirtir ta nima sela puithiam lalber le athian te chu an lokala rorel tu ho le Israel tha te upa ho zong zong an ko khoma tir ko te chu ron hruai ti turin tanina chuan mi an tira nima sela tiang keng tu te chuan vakala tan ina chuan an ni chu an musilo ti chuan an kir le a tan in chu him taka in kharin aveng tu te po kong khar bula dingin kan musia nima sela kan han honga achunga tu ma kan musilo te in an shila tin pathian biak in ho tu le puithiam lalten chung thu chon hriatin heng hi eng ti takin puang ang mo ti in an thua chuan an mang ang ta ema tin mi pakhat lo kala an hena ngai te u tan ina mi in khung te khan pathian biak in adingin mi an zirtir ka ti in aron shila ti chuan ho tu chu tiang keng tu tenen chuan an vakala van tlang an hlawa wangin tlang takin anon hruaya chuti lo chuan lunga den an hlawa tin anon hruai thlen chuan rorel tu ho ma chuan an din tira tin puithiam lalber chuan an hnena he ming hian zirtir lo tur kan ti tlat to cheu kha shero in thu zirtirin Jerusalem khuwa in ti kha avek to hi chumi ti hlumbul chu tumtir min tumani hile te in achala nima sela Peter le tir ko te chuan mihring thu ain pathian thu kan zom jok turani nangnin isua thinga khai kangin in ti hlum kha min tha tu te pathian in a kai thole ta ni ama nge kha pathian in lala le chandam tua omatan ading lama achoi moi ta Israel te sual sim tir tu le ngai dam turin chung thu chu a hretu te kan ni hi tharau thiang him pathian in a thu zoma piang te hena a pek kha hretu ani ve boka antia an changa tin an ni chuan chung thu chuan hriatin an thina kheita ema ti hlum an tumta nima sela rorel tu te zinga chuan a hming Gamaliela Farisai dan hretu mi zong zong zinga hming thang tak mi pakhat chu adinga chumi te chu chhuah tir ri tur thu apea tin rorel tu te hena chuan nangni Israel mi te u he mi te chunga in thil ti tum hi fim khur ro tun ma po khan thioda million kani ti in lo oma chumi hena chon mi tam tak zalilai an lo pakaya ani chu ti hlumina omta a thu zoma piang an zainan dar ta veka engma anni tolo chumi om nuwa chuan ming ziak lai khan Galilee ramami Juda kha lo om le a anena mi then khata hip le a ni masela ani po chu thita a thu zoma piang ta chu an zainan dar ta vek maya chu wangin tuna ka tia chu heng mi te hi tok su la om mai ro se
heng an thil ti tum lan thil ti hi mihring ti chhuah mai ani chuan abora lang amaro chu pathian ti chu ani chuan an mani in ti boral theilowang chuti lo chuan pathian do in lo ni hlau uda ange atia tin asoi chu rem an ti ta ti chuan tirko te chu an kova an vel zoin Isu minga thu soi lo tur ti tlatin an thla ta chuti chuan rorel tu te zinga ta an kal chuaka chu minga wanga mual pho tuar tla ka ruat an ne wangin an lom le a tin ni tin pathian biak ina le an ma ni ina te Isu chu Krista ani ti in zirtir le shil an bang chuang lo